llegamos a un escenario en un nuevo aniversario de nuestra provincia hermosa, para compartir las cosas naturales que decía y dejar una poesía con un abrazo gigante a todos los habitantes de Laica Martín García. Gracias a Diego y Zulema, que saben cumplir su rol en esta tarde en que el sol quema, quema, quema y quema. Más significa un emblema traer a nuestra poesía. Se dirá con jerarquía, luego los historiadores que cantaron payadores en la isla Martín García. Y es verdad de que tenía ganas de llegar a este lugar. Hay que sembrar y sembrar después, cosechar las flores. Les voy a contar, señores, de que me causa alegría que la isla Martín García hoy cante los pasadores. Transforma, que cada habitante forma también parte de esta historia, como en los tiempos de gloria, que una emoción nos convence y que un gracias se dispense para ustedes que conservan esta preciosa reserva natural y bonaerense. Presencia se enmarque en un cuadro, hay que encuadrarla. Y hoy escuchaba la charla del amigo guardaparque, y es justo de que remarque lo que pasa desde ya, que este criollo volverá junto con su gente amiga, por más de que me persigan Lagarto y Yarará. Desde tanto los abrazan, gracias a los que vinieron, porque sé que nos abrieron hoy las puertas de su casa. Mientras el tiempo se pasa, honraremos el folclore. Si cantan los payadores, que junto con un balso trense, no hay nada más bonaerense que la milonga, señores. Paseamos por el sendero
se improvisa. Y parece que la brisa nos ha entibiado la vida. Hay llegadas y hay partidas, yo ya me quiero quedar. Yo lo voy a acompañar para cumplir esos planes. Con Genaro, con la Nane, Gaboco y David Tocar.